Það var ljóst að íslensku stelpunar ætluðu að selja sig dýrt í Belgíu í dag því sigur gegn Tékkum myndi halda í vonir Íslands sæti í undanúrslitum mótsins. Tæplega stundarfjórðungu var liðin af leiknum þegar íslensku stúlkurnar voru komnar yfir. Þá vann Sigurdís Bárðardóttir boltan af Tékkum og kom með laglega fyrirgjöf á Vigdísi Lilju Kristjánsdóttur sem skoraði gott skallamark. Snyrtilega gert og Íslendingar komnir með forystu. Hurð skall svo nærri hælum hjá íslenska liðinu eftir tæplega klukkutíma leik þegar Natalie Trikova þrumaði boltanum í þverslána hjá íslenska liðinu. Íslensku stelpunar gerðu svo út leikinn 5 mínútum fyrir leikslok þegar Snædís María Jörundsdóttir skoraði laglegt mark. Lokatölu 2-0 í bráðskemmtilegum leikum.